choice, but ndibuyele back kula information ngoba ibalekile, andikwazi nje tu ukuyiphoncula. Kukhona abantu abangayivanga, including uTracy, umbhali wale ncwadi, uyayidinga la information iphelele. Yeah, so ndizawuzama ke kodwa ukuthi phana ndingasoso ndiyikha yonke laa nto part 26, because ke even if bendifuna kanjalo, surely andizokhumbula yonke into ebendiyithethile, but ndizawuzama kangangoko ukukhumbula uba ndiye ndathetha ngantoni na. Yes. Bendithe last week bendihambile ndaya phana kula revival yakaJoshua lena ibinayo noNathaniel, Pastor Nathaniel no-Apostle uJoshua. Bekumnandi ke guys phana, nditshilo mos mna kwakumnandi kula revival. uThixo samve thetha nathi. Into endichazeke ngaphezu kwento zonke eyandiphakamela phana kula revival kukuthi izinto